I fi'n ferch lwcus iawn heddi, achos yn cadw cwmni I fi, mae dau o gerddorion enwoca Cymru, a mwy o talento Cymru byddwn ni'n gweud, Nei Caradog ac Ed Holden, neu roi neu enw cywir iddyn nhw, y Diwygiad! Helo boys, chi'n iawn? Da iawn, diolch. Felly ffordd nice symud. Deren agosach. Agosach ata chi. Nawr de, mae siŵr bod pobl yn cysylltu chi wrth gwrs gyda'r Genod Droog. Siwr mae bywyd ar ôl y supergrŵp yna? Bach yn boring, really, de. Dwi'n cadw yn mwy na digon brysur, really, de. Na. Ti wedi cael rhywbeth eitha cyffroes yn digwydd I ti? Do, nes I briodi mis Hydref diwetha. Llongyfarchiadau? Ie, diolch yn fawr. A mae o'n lead role ar Pobl y Cwm. Mae'n cadw dweud bod fi yn round around a Pobl y Cwm. Ti'n oed I sgwennu ar y we, a mae pobl yn meddwl, a so, yr rôl mae'n Pobl y Cwm. Na. Ond chi'n neud pethau unigol hefyd wrth gwrs? Ti wedi bod yn brysur, do? Stwff Mr Formula. Pentagram I ti neud, efe? Ie, mae llwyth o prosiectau gwahanol. Mae Pentagram, wedyn mae stwff solo fi Mr Formula. Wedyn mae, obviously, Diwygiad, Hoax MC, boi o Bangor, ffona mewn Pentagram hefyd. Mae llwyth o stwff. Da, ti wedi bod yn recordio o gwbl? Do, llwyth. Mae studio fi, Studio Panad, mrformula.com, gyd yn fyny ag ar y dagon. Ie, recordio llwyth. Bwriadu ryddhau unrhyw beth? Ni wedi bod yn fyny. Ni wedi recordio 2 gan newydd Diwygiad eleni, ond mae gyda ti EP Hoax efe, album dy hunan yn o mas. Mae yna mixtapes gyda loose tunes ein saxophonydd gwallgo ar bymbag. There's a revolution happening, man. Oh, yeah. Siwr chi'n penderfynu pa ddeunydd I ddefnyddio ar gyfer pa brosiect te? Mae'n siŵr bod e'n anodd, achos... Wel, mae lot o music yn dod y ti, os e, ti'n bod? Llangos y syniadau. Ie. A mae yna bethau ti'n meddwl sy'n swnio'n bethau diwygiad, neu bethau ti eisiau dy hunan, neu pethau ti'n meddwl byddai'n siwtio Hawks. Mae pethau sy'n swnio'n eitha quirky fel arfer yn fath o steil diwygiad, really. Cool. Mae yna basslines neu strings odd neu pethau. Yna ni gael syniadau. pethau sydd yn siwtio'r prosiectau gwahanol. Ddim biffio fo fyny efo synth, so byddai I roi mwy o beef iddo. Ond ti hefyd ti gorffen taith ectau ciwdod yn ddiweddar, Do, ta, de. Teithio rownd ysgolion Cymru neu gweithio beatboxio? Ie, bendant. Siwr athe? Ie, briliant. Oedd o'n diddorol gallu gweithio mewn ysgolion gwahanol bob diwrnod. Bythefnos a weld, chdi'n gallu weld plant gwahanol bob diwrnod. Oedd o'n rili da, ie. Cool. Unrhyw beatboxwyr y dyfodol? Do, mi o'na un o ddau. Oedd? Ie, llwyth o potential. Ond yn joio nhw. Oedd, mi oedd nhw. Mae'n siŵr bod rhywbeth gwahanol iddyn nhw'n neud yn rysgol, Bendant, ie. Well na mathemateg. O, wel, ie, braidd. Ond ti hefyd ti gweithio gyda Dylmei unwaith eto. Yn dy sesiwn... Pwy hwnna? Yn sesiwn uno sectau hefyd. Do, ta, di. Siwr oedd yr adyniad da? Ie, oedd o'n wych. Oedd o'n profiad. Diddorol, jyst gallu gwario trwy'r nos yn ytrach na trwy'r dydd yn recordio. Mae'n siŵr oedd yna'n wahanol, oedd? Na, oedd o'n really nice. Jyst mynd yna fi, Rob Buck, Al a Tone Hoax. Ac jyst gwario trwy'r nos. Y fe digon o de. Ie, digon o te, digon o Chineses. Gafon ni rhyw 15 can o Red Bull yna. Ond fedrwch chi downloadio hwnna am ddim oedd I ar wefan fi. Cool, ewch da. Checio hwnna. Ond, nei, nawr, ti'n wynew cyfarwydd oddi ar wedi saith hefyd. Cwestiwn dy fi ti. Ie. Ti'n meddwl bydde ti un dyn eisiau samplo cerddoriaeth agoriadol wedi saith? Neu Ed? Ti'n meddwl mewn project da? Fi wedi cynnig iddyn nhw bod fi'n rapio yr teitl agoriadol. Wedi saith mynd â chi Sa'n credu bod pobl yn barod. Amser maith. Cool. Ond mae'n siŵr falle rhywbeth dyw pobl ddim yn gwybod amdano ti bod na wreidiau Llydewig gyda ti. Ie, mae mam o Lydaw a dad yn dod o Nelson, sef canolbwynt y bydysawd. Agos ato fi. Felly, ti'n meddwl bod y gwreiddiau yma wedi helpu chi gyda'r diwygiad? Chi'n canu mewn ieithod gwahanol rapio ieithoedd? Mae'n elfen pwysig yn ymwneud. Ie, na'r peth gyda'r diwygiad yw bod e'n hip-hop amlieithog. Felly, Gymraeg ag yn Saesneg a bach o Lydaweg. Gweithio bob man yndi. Wel, pob look gyda popeth. Dwi'n i weld chi'n perfformio wyn y biwenydd am y tro cyntaf ar y teledu nes lan. Edrych yn fawr iawn at hynna. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i'r diwygiad.